Prynhawn da yn enw i ydi Rhys Coetsmore Jones. Fi ydi cyfarwyddwr y cwrs tar uwchradd a dwi'n ddarlithydd mewn addysg yn yr Ysgol Addysg o Mangor gan arbenigo mewn addysg corfforol. Dwi'n cyn athro addysg corfforol, pennaeth adran addysg corfforol mewn ysgol uwchradd. Dwi wedi dysgu yma yng Nghymru, dwi wedi bod yn ffodus gallu dysgu ac hyfforddi chwaraeon yn America ac yn Awstralia yn ogystal. A dwi wedi bod yn y brifysgol ac yn yr ysgol addysg am 10 mlynedd erbyn rwan. Felly, neges bach i cyflwyno fi'n hun, ond mwy pwysig i croesawu chi gyd atom ni ym Mangor. Dwi yn sicr ac fy nghydweithwyr yn edrych ymlaen yn fawr iawn i gyfarwch chi gyd, i croesawu chi ato ni ac i gydweithio gyda chi yn ystod y flwyddyn yma. Da chi wedi derbyn llythyr geni, plis newch chi gymryd yr amser i ddarllen y llythyr yna, mae yna nifer o wybodaeth pwysig yno, pethau ydych chi angen bod yn ymwybodol ohono fo. Mae manylion cyswllt yn y llythyr yna, felly os mae gennych chi unrhyw gwestiwn neu cysylltu, plis newch trwy hynny, trwy anfon e-bost. A gobeithio nwch chi gadw'n saff ac yn ddiogol o rwan tan cychwyn mis Medi a welech chi pryd hynny. Hwyl!